Phat pha, nikho pha eipeuva Hatchungnung Pathen loupina le choiatna kape. Kum 2021, tarik 25, June lhapa ikihoulimna diu short devotional sermon a din Cedar thingphunga kona kihilna chomcha ana nei u hite. Bible chang, Psalm 104, chang 16, Isaiah bung 41, chang 19, aban banin hin simlha masapen inge. Pakai thingphung jouse tui akichap nou jingin, Lebanon cedar thing ho jong akichap nou jinge. Gammang lah a chu cedar thing, thinggi thing, joujam thing, chule olive thing kaphu ding, neldi gam sunga chah thing kaphu a, phan thing chule meila thing kaphu khom ding ahi. Athu isimdoh aneipa Hatchungnung Pathen in ichan chung cheh uva din avelin mal eisompi uhen. Bible a leisetna aching pen Leng Solomon chun cedar thingphung hi thingphung jouse lah a amasa loi ahi dan ana seiye. Lengte khatna bung 4 chang 33 na chun imu uvin ahi. Cedar thingphung hi lungset le hoinan abom e tin akiseiye. Psalm number 8 chang 10. Ezekiel bung 17 chang 23. Cedar thing hi alhouvin, hijeh chun akimanna jouse a apang sot e, tin akiseiye. Isaiah bung 9 chang 10. Thingdang jouse sangin cedar hi asang jon ahi, thing jouse achop khom e, tin akiseiye. Amos bung 2 chang 9. Ahilouleh Ezekiel bung 17 chang 22. Thingdang ho sangin anamtui joi, anam jeng jong hi, jat chom beh in thingdang jouse sangin anam atui joi, tin, Solomon Labu, Song of Songs, bung 4 chang 11 na kimu e. Thingphung jao tah ahi, thingphung hi jao ti chu alen na len ahi tina ahin, Psalm number 80 chang 10 a kon 11 chan chu ve leu hen imu diu ahi. Muvanlai ten cedar bah sang chunga gebu aseuvin ahi. Muvanlai hon jong, cedar thing bah, abah ajao va, ahilouleh ahin phat jeh in, muvanlai in jong asan jeh in, achung sang lam pen tah in gebu aseuve. Jeremiah bung 22 chang 23, Ezekiel bung 17 chang 3 a kon chang 5 chan a chu imu diu ahi. Tuin mihem ten cedar aman dan chomcha khat na ana ve kit u hite. Leiset khang masa lai chun Pakai houin theng sahnan akimange. Lengte khatna bung 5 chang 5, bung 6 chang 9 a kon chang 10 chan. Leng inpi ho sahnan ana kimang jin ahi. Second Samuel bung 5 chang 11, Lengte khatna bung 7 chang 2 a kon chang 3. Kong innei semnan akimange, Ezekiel bung 27 chang 5. Phoenicia gama Phoenician agam mihon cedar thing mangchan kong innei asemun, hitichun vannoi leiset ana chon jiuve tin akiseiye. Leng Solomon sakol kangtalai semnan cedar thing hi thingpha thinglhou apansot jeh in ana kimangin ahi. Song of Songs bung 3 chang 9. Malai thempu ho chun Levi thempu hon phah, vunnat, leprosy nei ho athoidamnan manchah khatna ana nei jiuvin ahi. Leviticus bung 4 chang 4 a kon chang 7, bung 14 chang 49 a kon 52 chan na chu ve leu hen. cedar thing akimanchahna. Thempu hon jong ana mangin, leng inpi sahna jong kimangin, chuteng le, lengpa, leng Solomon kangtalai, sakol kangtalai semnan akimangin, kong in nei semnan akimangin, chuteng le Pakai houin theng sahnan jong akimang e ti chu mihem ten amanchah dan chomcha iga sei kit u ahi e. Tuin ani channa in cedar thingphung a kona, hiche cedar thing a kona ipi kihildoh thei um am ti chomcha in nasei kit u hite. Cedar thingphung bah dunga muvanlai sasil ne ten gebu aseuvin ahi. Hiche bang chun misel tah, louchal tah le alungtah ho monpi um le tahsan le kingaina hidingin Pakaiyin khatcheh in eiho jouse eimanchah nom un ahi. Cedar thing chu malai Levi thempu hon tahsa thoidamna dia manchah khatna ana nei bang u chun, nang le kei jong midangte lhagaova damna pe din Pakaiyin eimanchah nom un ahi. Cedar thing Pakai houbuh le leng inpi sahna a akimanchah bangin, nang le kei jong Pakaiyin tonsot in mun midangte sahpehna din eimanchah nom un ahi. Cedar thing sakol kangtalai semna a akiman bangin, kipana thupha pole a lhangsam hatah hidin eisol un, eimanchah nom jing un ahi. Cedar thing kong in nei sahna a akiman a, twipi chunga dettah a akitol bangin nang le kei jong Pakaiyin midang tahsan detlou, lhasam a um ho, lhagao hinkho sempha a, Christa tahsan a dettah a anei theina diuvin eimanchah nom un ahi. Cedar thing hi Pakai Pathen in kidang tah a asem ahi. Thing lah lah in, Bible historian hon asei dungjuiyin, thingphung lah lah in cedar thing hi thing masa loi tah ahi ti jong chu leiset chunga miching pen Leng Solomon a konin jong akimun, chuteng le Bible historian tampin jong ana seiyun ahi. Tunia short devotional sermon chomcha isei uva, hiche cedar thingbon, Pakai Pathen in thing maimai amanchah a, phah ho natna a jong manchah khat, suhdamna, phah ho sese vun natna nei ho suhdamna dinga, kithoidamna dinga, Levi thempu hon manchah khatna ana nei a, Pakai in manchah khatna anei le, nang le kei chu ahinna hu eipeh a, chuteng le ama lim le mel a eisem u ahin, Pakai in nang le kei jong manchahna nom einei uve. Cedar thing a kona ikihildoh thei u chu Pakai a dinga eiho jouse hi, hiche thing banga hi anamtui a, hiche thing banga hi mi tampi kingaina le, hiche thing banga hi Pakai a dinga dettah le lhoutah a pang dinga Pathen in eideisah u ahi. Athu iseidoh nau, hatchungnung Pathen in ichan chung cheh uva din mal eisompeh tauhen. Amen.